Plants and environment ma so yin no apai nga bai paw pya tha ba de hydrosphere lithosphere atmosphere biosphere ne ferro a so phit ba ai apai ni de ya ma hydrosphere ne lithosphere chaung pyo ma phit ba di apai ni ko mu pyo kin metabolism chaung wa yin pyo ba me metabolism so ra ro all living organism carry out metabolism tet shi a long ha metabolism ko pyu lut ja ba de metabolism ma ro nutrition ahara pyu chin acquisition of raw material kong chan pisi mya wo ya yu chin respiration atat shu chin dung pin ni twet do dung wet phle chin ne production of energy swan in thu chin utilization of raw material energy raw material mya ma ya shi de energy de ko tong swae chin so le a chet de pa win ma de all metabolism begin tet shi a long ye metabolism เนี่ย raw material เนี่ยสติပြီးတော့ဒီ raw material တွေကိုလည်းကဘာကြီးရဲ့ physical environment ကပဲရရှိတာဖြစ်ပါတယ် environment is forever changing ကဘာကြီးတစ်ခုလုံးမှာရှိတဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ဟာလည်းမြဲတမ်းပြောင်းလဲနေပါတယ်အချိန်တည်းမြတ် block ပြောင်းလဲလဲဆိုရင် sub microscopic အသေးဆုံးအရွယ်စား sub microscopic ကနေတစ်ကဘာလုံးဆိုင်ရာအရွယ်စားအထိပြောင်းလဲနေပါတယ် it also influence metabolism စဉ်အားသားမိချာဝင် metabolism ကိုလာရောက်ပြီးလွှမ်းမိုးတဲ့အချက်တွေလည်းရှိပါတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် metabolism ဖြစ်စဉ်အင်ဟာ physical and chemical ဆိုတဲ့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာဓာတ်ပိုင်းဆိုင်ရာပတ်ဝန်းကျင်တွေနဲ့အမြဲတမ်းအချက်တွေနဲ့အမြဲတမ်းရှင်တွဲပြီးဖြစ်ရတဲ့အတွက်အဲ့ဒီအချက်တွေကလည်းလာရောက်လွှမ်းမိုးတာကိုခံရပါမယ်ဒီပုံနေရာတော့ plant ဒီမှာတွေ့ရတဲ့metabolism ဖြစ်စဉ်နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ပုံတွေပါ global environment အကြောင်းကိုပြောချင်ပါတယ် global environment ကိုတော့ definition ကြီး 4 ခုနဲ့ဖွဲ့စည်းထားပါတယ်အဲ့ 4 ခုကတော့ hydrosphere lithosphere atmosphere နဲ့ biosphere ဖြစ်ပါတယ် hydrosphere မှာတော့အရေးပါဝင်ပစ္စည်းတွေနဲ့အားလုံးနဲ့ရေတွေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားပါတယ်အဲ့ဒီအရေတွေကတော့ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာရတဲ့ရေတွေကုန်းပိုင်းမှာကုန်းတွင်းပိုင်းကုန်းပေါ်ပိုင်းမှာရှိတဲ့ရေတွေကန်ကြီးတွေမြစ်ကြီးတွေမှာရှိတဲ့ရေတွေအားလုံးပါဝင်ပါတယ် lithosphere မှာတော့အခဲပုံဆောင်ခဲပေါ့အခဲတွေနဲ့အားလုံးနဲ့ဖွဲ့စည်းထားပါတယ်အဲ့အခဲတွေမှာတော့ mineral ဆိုတဲ့သတ္တုအမျိုးအစားအားလုံးပါဝင်ပါတယ် လေထု အလွှာကတော့ envelope နှမ်းချုပ်ထားပါတယ် ရေထု အလွှာနဲ့ ကုန်းပြင် အလွှာတွေကို နှမ်းချုပ်ထားတာကို တွေ့ရပါတယ် သူမှာ ဆိုရင်တော့ all kinds of gases ဓာတ်ငွေ့အမျိုးအစားအားလုံးပါဝင်ပါတယ် particularly အထူးသဖြင့် oxygen carbon dioxide နဲ့ nitrogen တို့ဖြစ်ပါတယ် biosphere ဆိုတဲ့ သက်ရှိနေတဲ့ အလွှာမှာတော့ all living thing သက်ရှိ အားလုံးပါဝင်တာကို တွေ့ရပါတယ် hydrosphere ဆိုတဲ့ ရေထု အလွှာမှာတော့ water is the most abundant mineral of the planet ကမ္ဘာကျောမှာဆိုရင်ရေကအများဆုံးပါဝင်တာကိုတွေ့ရပါတယ် cover 75% of the earth's surface entirely ကမ္ဘာမျက်နှာပြင်ရဲ့ 95%ကိုရေကနေရာယူထားတာကိုတွေ့ရပါတယ် ရေဟာ major constituent အဓိကပါဝင်ပစ္စည်းတွေဖြစ်ပါတယ် ကုန်းပြင်အလွှာနဲ့ လေထု အလွှာဆိုတဲ့ lithosphere နဲ့ atmosphere မှာလည်းရေဟာ အဓိကပါဝင်ပစ္စည်းဖြစ်ပါတယ် essential components of living matter သက်ရှိများတည်ဆောက်ဖို့အတွက်မရှိမဖြစ်လိုအပ်တဲ့ပစ္စည်းလည်းဖြစ်ပါတယ်ရေပဲဖြစ်ပါတယ် in the metabolism of plant အပင်များရဲ့ metabolism ဖြစ်စဉ်မှာတော့ရေဟာအဓိက exclusive source ဆိုတဲ့အဓိကအရင်းမြစ်ဖြစ်ပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင်သူက hydrogen element နဲ့ oxygen တွေကိုပေးနိုင်တဲ့အဓိကအရင်းမြစ်ဖြစ်ပါတယ်။ this is water cycle အနေနဲ့ကတော့ this is water cycle မှာရှိတဲ့ရေတွေရဲ့လှုပ်ရှားသွားလာပုံ condensed water ရေတွေကိုဘယ်လိုတူလောင်ထားပုံဆိုတာကတော့ပတ်ဝန်းကျင်မှာဖြစ်ပျက်နေတာညာဒါရာရင်းနှီးပြီးသားဖြစ်မှာပါအကြောင်းကိုကျွန်တော်မှတ်သိရှိပြီးသားဖြစ်မှာပါ solar energy evaporate နေရောင်ခြည်မှာရရှိတဲ့စွမ်းအင်ကိုဆိုလာအနေဂျီလို့ခေါ်ပြီးတော့သူဟာ hydrosphere ဆိုတဲ့ရေထုပလာမှာရှိတဲ့ရေတွေကို atmosphere ထဲကို evaporate ပြုလုပ်ပေးပါတယ် subsequent cooling and condensation of the vapor at higher altitude ပြည်လည်ရင်းနှီးနာပြင်ထက်အမြင့်မှာအမြင့်ပိုင်းနေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီရေကိုးရေငွေများဖွဲ့စည်းခြင်းအေးခြင်းတွေဖြစ်ပေါ်မယ်အဲ့ဒီအခါမှာတိမ်တွေလည်းဖြစ်ထွန်းမယ်ဒီတိမ်အဲ့မှာတဆင့် မိုးဖြစ်နေတော့လကောင်းနှင်းဖြစ်နေဆိုတော့ပြန်နေပြီးတော့ရွာကြပါမယ်ဒီနီးလန်းနဲ့ပဲရေတွေဟာ hydrosphere ထဲကိုတဖန်ပြန်ရောက်လာမယ်ရေထုလွှာထဲကိုပြီးရင်ကုန်းပြင်ပေါ်ကိုလည်းရောက်ရှိလာဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ water cycle ကိုပြထားတာဖြစ်ပါတယ် aquatic plant ဆိုတဲ့ရေမှာပေါက်တဲ့အပင်တွေကတော့သူတို့လိုအပ်တဲ့ရေတွေကိုသူတို့ရဲ့ ရေပတ်ဝန်းကျင်ကနေပြီးတော့မှရေပတ်ဝန်းကျင်ကနေပြီးတော့မှဓာတ်ရိုက်စုပ်ကိုရရှိမှာဖြစ်ပြီးတော့ကုန်းမှာပေါက်တဲ့ပင်တွေလမ်းပလက်တွေကတော့သူတို့လိုချင်တဲ့ရေကိုသူတို့ဟာမြေကြီးကနေစုပ်ယူမှာဖြစ်ပါတယ် in the plant water
पेने मारो जीरे हाँ अम्मी मा तो सें पेसी पेसी मा तो सें अयो को प्यांगे पारे ऐ लु म्यू प्यांगे तुरु लु अटे मेटाबोलिक प्रोसेस के मा यू भी रो तों से मा फिर पारे मेजोरिटीज ऑफ वाटर्स आर अलाउड टू इवापोरेट फ्रॉम लीव इन टू एटमोसफियर अयो मा तो सें एटमोसफियर रे दो ये म्या इवापोरेट अंगे प्यांगे ये अंगे प्यांगे फिर सें गो ट्रांसपीरेशन पेंगे प्यांगे लु खो पारे क्वांटिटीज ऑफ वाटर इन द सॉइल इज मूव फ्रॉम हाइड्रोस्फीयर टू एटमोसफियर मे जी दे मा शी रे येरु अलवा एटमोसफियर दो अंगे प्यांगे फर्स्ट पोबी म्यां मारे अपेने मा मेटाबोलिक एजेंसी सो रे मेटाबोलिक अकूनी ने पेंगे प्यांगे रे साइन तु पो म्यां मारे भाजाउले सोलूशन ये जी रे मा ये म्या हाँ ढाइया इवापोरेशन फिर दी यूशी वे फिर पारे वाटर इंफ्लुएंस प्लान नॉट ओनली थ्रू इट्स फंक्शन एज प्राइम न्यूट्रिएंट ये हाँ अपे अटे प्राइम न्यूट्रिएंट ने ले ये जी दलू बे तू हाँ नौ जब भाग तो ले बे ये जी दे ले सुलो जी ये यादि अपे ने उन्चे माशी ने रे यादि उरुने मोले वा बहु वा तो अभी रोता या मुशी वाय भाई इंफ्लुएंस टेम्परेचर ह्यूमिडिटी अमाउंट ऑफ प्रेसिपिटेशन विंड वे कारण टेम्परेचर अपू जे सो थाइजा ने मोया तो मुकमाना ले जाए खा मुनो ले सी जाओ ये सी जाओ ने ये सी जाओ ने सोलूशन अरे ढेदा टकू माशी रे ये सी जिम सी जिम बो मावा ला भी रो रंगो मुशी बाले ये हाँ अधिका खाना ने सौंफे पे नाइना निया ढेदा टकू माने ठाई ने तशी आलो ये मेटाबोलिज्म से सेने ब्लू मेटाबोलिज्म म्यू सारे फिर माले ब्लू मेला मेटाबोलिज्म बलाव लाव फिर माले ढा मोलूशन अरे माँ ब्लू म्यू पेने पाया माले ब्लू पे म्यू सारे पाया माले अबे बलाव पाया माले सुरारी वाला भी डॉट मैं मूशी वाले योजना लिदोस भी आजाऊ के बारे लिदोस भी आ सोरा कौमी अलवा मेरु अलवा ब्यो रावा लिदोस भी आ दी प्ले टू फाइटर रो इन प्लान डेवलपमेंट अभी मैं ये पुन ब्यो मुने पद भी रो फाइटर रो अधिका जा रहे घनाई ने अने लिदोस भी आ गा पावे लो सा मा फिर बारे सोर्स ऑफ मोस्ट मिनरल फॉर ऑल प्लान अपे आलों अड्रे मिनरल म्याजों पे नाइने ये मिले फिर दलो डी मिनरल याले कौमी पेजी रे स्वाइन फॉर्मेशन डे म्या म्या पावे नी मा फिर बारे स्वाइन फॉर्मेशन मा सैम 75 मिलियन इयर्स अगो नोंगे रे नितान मा 95 ने का गबा ये अचाउ नी आक्रस के या वर्टिकल अपराइजी सो रो डाउन लाइट अपोगो खों टला जा मे ऐलो खों टे छे आ फि दी यंगेस्ट एंड हाईएस्ट माउंटेन सो रे टाउन टान ते ते ली रे टाउन टान अमि मिन मा रे टाउन टान नी हा फि पो ला रा फि पा रे दी टाउन टान नी हा यादी उरु बो मा ले तया मु शी दलो तु बो मा पाउ नी रे अपे नी ये फ्वें म्यो जी थ्वा मु अपो ओ ले तया मु शी पा रे अ हाई मेसेज माउंटेन बारिया दु रे जी मा रे टाउन ई रे हा सो लो शी ये इंटरफियर अनौ अशे फि से पा रे बा ओ नौ अशे फि से ले सो ये टाइ जी रे ओ फ्यत तान मी टाइ खत ला रे दी एल सर्कुलेशन ले ए सी चाउ नी को ले सी चाउ नी टा रा दलो फि पा मे द वाइस ओशन विन तमौ दी हा ने फ्यत टाइ ला रे सो थाई सा म्या रे ले रे हा मे नो लोंगर इवे to pass across the barrier ဒီ town ကြီးကိုဖြတ်တန်းမှုအတွက်မလုံလောက်ပါဘူးမဖြတ်တန်းနိုင်ပါဘူး continual rain ဒါဆိုလို့ရှိရင် continual rain မိုးဆက်လက်ရွာသွန်းမှုတွေဟာဖြစ်ပေါ်မယ်ဒီလေတိုက်လေရရှိတဲ့ဘက်မှာပဲတောင်ရဲ့လေရရှိတဲ့ဘက်အချမ်းမှာပဲမိုးရွာသွန်းမှုတွေဖြစ်ပေါ်ပြီးတော့အဲ့ဒီဘက်အချမ်းမှာပဲစိမ့်စိမ့်ဆူဆူနဲ့မြေဩဇာကောင်းမှုမှုတွေဟာဖြစ်သွားပါမယ်။ By contrast နိုင်ရှင်မီပြောရရင်တော့ far side စန့်ကျင်ဘက်အရက်မှာတော့ခြောက်သွေ့တဲ့လေတွေနဲ့တဲကန်နေရဆန်တဲ့အခြေအနေ disaster condition တွေဟာဖြစ်ပေါ်မယ်။ဒါကြောင့်မလို့ဒီဘက်အချမ်းမှာလေပူတွေပဲရောက်ရှိတဲ့အတွက်တို့မှာအပြင်းအထန်လည်းမရှိပါဘူး။ကန်နေရဆန်တဲ့အခြေအနေကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါအခုပြောမှာကတော့ discuss the mineral and their formation mineral သတ္တုများဖြစ်ပေါ်မှုနဲ့သူတို့ရဲ့ဖွဲ့စည်းပုံအကြောင်းကိုပြောပါမယ် rocky surface of the earth ကမ္ဘာရဲ့ကြောက်မျက်နှာပြင်နေကြောက်သားကြောက်ဆိုင်နေရဆိုလို့ရှိရင်လေနဲ့ရေကြောင်းပြောင်းလဲပါမယ်ဒီဖြစ်စဉ်တွေဟာဘာကြောင့်ဖြစ်မှာလဲဆိုယူဒီ action တွေဟာ form of erosion and dissolution of rock ကြောက်သားများတိုက်စားခံရခြင်းနဲ့ကြောက်သားများပြုတ်ခွဲပျက်စီးခြင်းကြောင့်ဖြစ်မှာဖြစ်ပါတယ် water is in contact with rock ကြောက်သားများမှာရေများပါဝင်နေတဲ့စိတ်ဝင်နေတဲ့အခါမှာဒီရေတွေဟာ small quantity ပမာဏအနည်းငယ်သောကြောက်တွေပျော်ဝင်နေပြီးတော့အဲ့ထဲမှာ mineral တွေလည်းပါဝင်နေမှာဖြစ်ပါတယ်ဒ
Dissolved minerals are carried largely in the form of iron. အဲ့လိုမျိုးပြောင်းဝင်နေတဲ့ mineral တွေဟာရေထဲမှာ iron နေအနေနဲ့တည်ရှိနေမှာဖြစ်ပါတယ် Rain water run or highland မိုးရေများဟာကုန်းပြင်မြင့်များပေါ်ကိုကျရောက်ပြီးတော့ it began progressively laden with mineral မင်းနရယ်များကိုစုပုံလိုက်သလိုဖြစ်သွားပါမယ် Rain also add to soil water directly မိုးရေကလည်းကုန်းတွင်းရေကိုဖြည့်ပေးသလိုဖြစ်ပါမယ် မိုးရသွန်းမှုကလည်း Water leach more mineral. Jereha mineral in it to pobi dot. Same way name it. Mineral in it. Mineral in it. Jerema pobi same way name it. So raw fragment. Chow up by Sam Yago. Chat out video. Chat out movie. Chibame. Be total supply. Then serve as mineral. So for terrestrial plant. Go about it. Bene a dream. Mineral Yago. Bene in it. Jimmy. Chitabame. After the plant die and decay, any apine, tevi, podobi, a kama, I apine, ma, she, mineral ions, they are, meji, they would depend on your bami. Some of the dissolved mineral, a chose of your one mineral, they are drained back into the river, meteo, sisimi, or then into the ocean, mima, the sin, the pan, the mokiare, yashiba. Dead or marine plants and animals, jine, bambi, apine, jine, ma, nere, tatuari, tere, a kamale, pile, jenye, ma, mineral, ya, tapangi, the loop, shibami. Portion to seed bottom may then be applied geologically. Umi veda the bo aya seed bottom so that pile jamini upon yeda lade a kama, the new land so that me a titia, so far piele vido, pipo vido, reintroduce mineral into global cycle. Global cycle ego, mineral mia piele vido, the pan we have lana. That are mineral formation. Soil sources of plant nutrition. Plant nutrition. Early terrestrial, so why Gongye, Gabau Gongye, Savainunga, Monera, the protesters, so that she lady, Kuranga, Meiji, O Melo Ababu, shed their exertion produce through a swampy PC they go through her, send Lia so that they lari they go, so to Bame, so to be in dead their body, through a body they are came to be at work, Meiji, ye. Saprophytic bacteria and fungi. A Swiss bacteria and fungi carry out decaying process. Which transform through a twin living substance or the a variety of complex chemical. The chemical drabounia apine, mumu the chemical drabounia apine, twin young women. Organic freshing of the swan is called humus. Majini machine organic pound in a buying of humus look. Humus mix in with sand and clay constitutes soil. Humus ka tae ne shu ne pausalite akama yeji phila bare. In the first, atama unzwa soil form is isolated patch. Yeji di ti tae tubatu pshiti ne viro which provide a foothold. For small plants, being a lady dread, she go pissy by. As these small plants die, the being a lady, they so not a couple do not a comma, most wine was produced, Yajimia, Pobido, Pitolava. Swines are usually referred to the dog swine. Swine ego, mere the medic comma, dog swine so be dog, the medic, dog swine the abambo belu ebellia, a bosom machine, a tamushi, a lapse body. Rules of small plants are entirely in dog swine, being a lady, a nidia, dog swine, a man in your navy. Need a body, nibare, only the larger plant. Ovi jimare a pinigaro, send the yahoo through a mimiago, set adjacent lia, set swine. Swine a gayes. No, set swine a loire go, pobido, yaushima pibare, a pin, pojimare, a pinne, a mega. Here the portion of clay say higher, set swine maro, clay bang, mua, miabiabido, huma bang, muaro, neva, wamare. Pibare, quality or toss swine depend on. Top swine ye, ye, a twiddy, a wide variety of a da, a chet, nyasa, boma, muti bare. One important determination of swine qualities go, some piame solution. Swine quality or some piame solution, di swine ma pawin, a swine particle, me mong lady, ye, a san a shape of muti vido, swine quality or some piame, water holding capacity, ye would take the nana mune, aeration or swine, any me ji ye, lewin later a kamuriale, bebo ma muti le solution, size and shape of the particles or swine, me ji ne ma bade, me mong lady, ye, a san a pungtanamboma, muti bade.
physical characteristics of a swan အကောင်းဆုံးမြေကြီးတစ်ခုရဲ့ဒီ physical characteristics လက္ခဏာရက်ကိုသတ်မှတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူတို့ရဲ့ layer or considerable thickness အထူးဒုတဲ့ contain raw fragment or appropriate size and shape raw fragment မှာပါ raw fragment လေးတွေရဲ့ရွယ်အစားနဲ့ကြောက်ပိုင်းစားလေးတွေရဲ့အရွယ်အစားနဲ့ပုံသဏ္ဍာန် region who met ဘလောက်ပေါ်များစွာပါဝင်လဲပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ physical character ဒီဖြစ်နေသတ်မှတ်ပြီးတော့အကောင်းဆုံးမြေကြီးကိုဆုံးဖြတ်ပါတယ်ဓာရုတံပိုးမြေကြီးတစ်ခုရဲ့ဓာရုတံပိုးအနေနဲ့ကတော့သူ့ရဲ့ရေသူ့စီမှာရေဘလောက်ပါဝင်မှုရှိကြလဲ mineral content သတ္တုဓာတ်များဘလောက်ပါဝင်မှုရှိလဲဆိုပြီးဆုံးဖြတ်ပါတယ် thin film of water ရေလွှာပါးများရေအလွှာပါးများဟာ amylose swine particle ပေါ်မှာလွှမ်းမိုးထားပါတယ် the source in the water are mineral iron water water ရေထဲမှာပျော်ဝင်နေတဲ့ဒီ mineral လေးတွေဟာ is bound to the swine particle swine particle များရဲ့တချို့ရဲ့ဝိုင်းရံထားခံရပြီးတော့ if there is much water in soil မြေကြီးထဲမှာငယ်လို့ရေပါဝင်မှုပိုများတယ်ဆိုရင်အချို့ရေတွေကတော့ bound to ဆိုတာ swine particle တွေနဲ့တွဲကပ်နေပြီးတော့ most ရေအများစုကတော့ swine particle တွေရဲ့တွဲဆက်ခြင်းနဲ့မရှိပဲနဲ့တည်တံ့တည်ရှိနေပါတယ်အဲ့ဒါကို unbound water လို့ခေါ်ပြီးတော့ unbound water ဆိုတာအပင်တွေအတွက်ရေအရင်းအမြစ်ကိုပေးနိုင်ပါဒါကတော့ true or false ဖြစ်ပြီးတော့ဒါကတော့ completion မှာကျောင်းသားဒီအသားတို့အမိတို့လေ့လာဖို့ဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ short question လေးတွေဖြစ်ပြီးတော့နောက်ကတော့ long question ဖြစ်ပါတယ်အဖြေအများကိုလည်းပေးထားပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်